Emarê koronavîrus ma roj bi roj bisarisnê. Binatê roja verîn û hîrin. Sê serd guretiş û jon asen. Niweşon id adir vicyen. Niweşon qirik decina, teyin zî nidecena. Teyin zerrê yin tîyo yena û ginên emel ir. Niwêş wêrd xwu sê her waxt wên. Ruecê çeyerin. Niweşon id dêc qirik zêdîyen. Vêng yin xêrîyen. Adir leşê yin nizda 36 derece û nîyem. Niweş werd û şimitiş id kuen zuarê. Binatê sari decayîş û emel aseyîşê ruecê çeerinê. Ruecê poncin. Rewş hîna beno xirab. Qirik id yo deco xidar esto. Werd û şimitiş id ben zuar yo gure. Xêrîyeyî veng hîna zêdîyaw. Ki wexto xwu bileqin her cayê ki deceno. Pîyerê waslê pa ling û destona decên. Ruecê şeşin. Adir leşê ki 37 derece yo. Dêc qirik û qixayîş aseno. Waxt wêrd şimitiş û qalkerdiş id qirik zîyeda decena. Ki zaf qeyfleye asen û zerrê ki zaf tîyo yena. Niweş nefes guretiş id kuen zuarê. Dêc morikon heton serê engişton yî yen. Pîzi şeyîş û virti zaf zêdîyen. Ruecê hotin. Adir leşê niwêş beno 38 derecê. Niweş zaf qixen û belxom erzeno tever. Leşê merdim id û sarê merdim id dec, viricîyayîş û emel zêdîn. Ruecê heştin. Nefes guretiş zêde beno xirab û zuar. Sînê niwêş beno giran. Qixayîş, dêc sarî û waslê decayîş hêna zî bên zîyêd. Germ leşê niwêş kueno 38 a cuar. Ruecê nowin. Asayîşê niwêş zaf beno xerab. In asayîşê niwêş pê Wezaretê Tenduristî a Sîngapur bî hedri. Eg şima di inî asayîşon ra asayîş asên, şêrên xo test bikên neweşxoni an zî toxtor id. Emarê vîrus Covid-19, nefes guretiş zuarê, sîne dec, rîyok an zî luêk bî hoz. Ina vîdeo di pîyerê aseyîş semêd jon korona emew vatiş. Emarê koronavîrus.